Existimos a la vista, elevadas desde la tierra para convertirnos en guardianes, para el agua y por aquellos que viven debajo y alrededor de nosotras, no para ser conquistadas. Existimos. Somos. Esculpida por los elementos, cristalizada en formas únicas, moldeada por los vientos que viajan a través de los hielos de antaño, que surcan interminablemente nuestras venas más profundas. Abrazada por el sol siempre en movimiento que baila con nuestras laderas, proyectando sombras en evolución, donde uno podría encontrar consuelo en el equilibrio de la luz y la oscuridad. Como los vientos, el sol y el hielo nos han moldeado, los humanos, a través de su existencia, han sido desafiados solo con una fracción de los elementos. Crean rutinas, modifican su entorno y se sienten más cerca de casa, pero solo son visitantes. Compartimos también un espacio desconocido que nos observa y observamos, que simplemente existe. Una voz que me decía, agua arriba, agua abajo, Ay, mamita, el olor de la solita. Ay, mamita, el olor de la solita. Ay, mamita. Las distancias las perciben torcidas. Las perspectivas se transforman por sus movimientos que les permiten llegar a nuevos puntos de vista. Hemos estado alrededor, más allá del entendimiento que llaman tiempo, formadas por gotas de agua que se han congelado, que se transforman en dendritas estelares que han sido compactadas por su propio peso, cubriendo montañas y tallando valles, reflejando el sol y alimentando el planeta. vienen aquí para momentos temporales, en lo que nombran planeta Tierra, su planeta Tierra. Nada es para siempre. No hay tal cosa como el legado. Más allá de inmortalizar la naturaleza, para que florezca más allá de su existencia, tenemos la oportunidad de coexistir. Tienen la oportunidad de prosperar.